Tshiṅwe tshifhinga inwi ni khou khakha ni tshi ḓa hafhaḽani musi ni tshi ḓi blame ni songo khakha, hu sina tshe na tshinya inwi na ḓi vhona mulandu, ha vha inwi nine na vha ni tshi khou sala mafhungo murahu uri mafhungo kha dzudzane hu sina tshe na tshinya. Tshiṅwe tshifhinga arali hu sina tshe na tshinya na ri ni tshi lingedza u sumbedzisa mafhungo na wana ni sa khou pfhesesiwa, ni a dzhia back seat na ḓi dzulela na dzhia maḓi aṋu na ḓi nwela na to shuma u lavhelesa uri hune ha ḓo fhelela phuna na tshiṋoni ndi ngafhi. Ngauri iṅwe danger ya uri inwi ni dzule ni khou phuphuthela ni tshi humbela pfarelo na musi ni songo khakha, ndi uri musi hu ḓo ri musi hu tshi khou sengiwa mafhungo ḽiṅwe ḓuvha hapfi inwi no tenda mulandu no humbela na pfarelo, na wana mulandu u tshi khou ni fara nga mulandu wa zwenezwo zwori inwi no humbela pfarelo ni tshi khou itela uri hu vhe na mulalo. Ndi khwine ni to ṋamba ni to fhumula inwi ni sokou shuma u sedza arali ni tshi khou vhona uri hafha fhethu hu na vhukhakhi vhune ha khou itea ende no zama u sumbedzisa zwori zwithu zwi khou khakhea a ni khou pfhiwa. Na sa to ḓi blame inwi, ndi hafhaḽani hune na fanela u to ṱanganedza uri nyimele i khou tshimbila nga u rali. Na si ṱoḓe u ḓi ita ane a dzula a khou dzhia blame fhethu hune a no ngo fanela hone, cause phanḓa ngei zwi ḓo ya zwa ni haka, kana vhathu vhane vha khou funa u dzhia vhuḓifhinduleli ni sa vha tendeli vha tshi dzhia vhuḓifhinduleli kana vha livhana na dzi consequences dza zwine vha khou ita zwone, vha vha vhathu vhane vha lemala na vha no vha lema nga zwithu zwine zwa vha zwi tshi khou ni vhaisa uri inwi ni a dzhia blame ya zwithu zwine a zwi khou ni fara zwavhuḓi. Ni a zwi ḓivha tshiṅwe tshifhinga muthu na muṱalutshedza uri zwithu a zwi ni khou ni fara zwavhuḓi a ḓisa phanḓa no zwi ita inwi na vho to ḓi fhumulela na musedza, ni a ḓivha zwi a mulayeṱhe. U a dovha a vhuye ene muṋe a zama u zwi korekulula kana zwa to muḽa ene muṋe a vhona uri u ḓi correctulisa hani next time. So please, hune na vha ni songo khakha hone litshani u humbela pfarelo, litshani u ḓi blame uri kana ndi nṋe kana a si nṋe, kha zwithu zwine na tou vha na vhuṱanzi uri this time you didn't do anything wrong.